Juan Kapitulo 17. Dating bagay sinabi ng Jesus at tinalangaya banwa. Sinabi na, Iba, di natang na ing oras. Paligayan me ing anak mo. Bang ing anak mo, paligayan na ka naman. Agpang king kayo pa yan abinye mo kaya. Babora ding hanggang laman. Bang karetang hanggang binye mo kaya. Munyayang be alanganga. At iti yaing be alanganga. King ika, pakibaluwanda ka ametong mong tunay Diyos. At ingke kang tinubod ay Yesu Kristo. Ako pepaligayanda ka ket isulit. King pamanari ko king dapat abinyemong para pagkanako. At ngeni, iba, paligayan mo ko king keka mo rin. Kinligayan kimtan ko keka, bayo mela lang ingyato. Isyag ko inlagyo mo, karing taong binyemo ka na ako keti king yato. Kekala, at ika binyemo ka na ako. At ila, ti paranda ing amano mo. Ngeni ila balura, hindi hanggang bagay abinyemo ka na ako. Iba't laki ka. Uling ding amanong binyemo ka na ako. Binyeko karela. At ila tinggap dala. At akilala rang tunay katutuan, king di natangko amenibat keka. At may niwala la, king tinubod mo ko. Ako manalangin ko king ulira. Eko manalangin king uli na ningyato. Nung king ulira ding binyemo ka na ako. Uling ila, kekala. At ding kega na ganang bagay akanako, kekala. At ding keka, kanako. At ako, may paligayan ko karela. At ala na ako kingyato. At deti, at tilo kingyato. At ako, umeko keka. Ipang banal, ingatan mo king lagyo mo, detang kanako binyemo. Bang ila, magmetong la, anti mo ikata. Kabang abera ko, iningat ko king lagyo mo, abinyemo kanako. At iningat ko la, at meton man karela, alang mete. Nung emo ing anak ning kasiran, bang ing kasulatan, matupad. Dapat ngeni, umeko keka. At deting bagay sa sabihan ko keti kinyato. Bang ila, mika atin la. King tula kong meging ganap, king sarili ra. Ako binyeko karela ing amano mo. At inyato kesama na la. Uling ela king yato. Antimurin ako. Eko king yato. Eko manalangin king ilako mo king yato. Nungay ingatan mo king marawak. Ila ela king yato. Anti mo ako. Eko king yato. Papagbanalan mo la king katutuan. Ing amano mo katutuan. Nung makanano mo kung tinubod king yato. Makanyala namang tinubod ko king yato. At king ulira. Papagbanalan ko ing sarili ko. Bang ilaman, magbanal la king katutuan. Emo deti ilang panalangin ko. Nung hedeta mang maniwala ka na ako, king uli na ning amano ra. Bang ilangan, bikametong la. Anti mo ika, iba, kanako. At ako, keka. Bang ilaman, magumla kay kata. Baping ingyato, maniwalaya, king tinubod mo ko. Ating ligayang binyemo ka na ako. Ako binyeko karela. Bang ila maging metong la. Anti mo ikata, metong kata. Ako karela, at ika kanako. Bang ila,
maging sakdala king pangametong. Baping abalo na ning yato king tinubod mo ko. At liguran mo la at timoing pamanlugod mo kanako. Iba, buriku king dingbinye mo kanako. Akayabe ako la nung nugo ka rin. Pang-akit da ing ligayang binye mo kanako. Uling liguran mo ko, bayo mela lang ing yato. O ipang banal, ing yato e nakaabalo. Lapot ako, balura ka. At deti, balura, king tinubod mo ko. At pepabalong kay karela ing lagyo mo. At pabalo kay, bang ing lugod mo aligod ka na ako. Mike karela. At ako, karela.